Пуд лагьай гьадис, муьжуьд гьадисдикай. Гьафиз ибн Ражаба رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, чаз чизва, чи дин вад шей хуьн патал атанвайди я, ва амни беден, акьул, мал-девлет, намус, гъейрат ва дин. Ва и къенин чи гьадисда пуд шейин кар рахазва. Яни пуд гьарам тир шей. Ва амни акьул кӀевзавай чехирар ва беден чӀурзавай якар, зиян авай, зарар авай, ва гьакӀни дин чӀурзавай шейэр кар рахазва. Лугьузва Жабир бин Абдуллагьа, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва вичиз ван атана Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم Меккада лугьудайла, Мекка къахчур йисуз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. Гьакъикъатда Аллагь Тааладин ва адан Расулди маса гун гьарам авунва: чехир, кьенвай мейит гьайванар, вак ва аснамар. Яни Аллагьдилай гъейри ибадат ийизвай къван, тар ва яки хаш, ихьтин шейэр. Ахпа Пайгъамбардиз лагьана: يا رسول الله، رأيت شحوم الميتة فإنه يطلى بها السفن ويدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. Я Расулаллагь, чаз мейит гьарам тирди чир хьана, кьенвай гьайванар. Амма гьабурун пияр, гьабурун жир ишлемиш жедан лагьанва. Чна ам гемийрал алтадзава, пароход, тахтайрал алтадзава хьи, яд чук тавурай лугьуз. Ва хамарал алтадзава, хъуьтуьл хьурай лугьуз. Ва лампадиз цазва, цӀурцӀурарна, чирагъдиз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жаваб гана: لا، هو حرام. Ва ам гьарам я. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди идалай кьулухъ ихьтин гаф лагьана: قاتل الله اليهود، إن الله حرم عليهم الشحوم فأجملوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. Аллагь Таалади кьирай а чувудар, Аллагь Таалади гьарам авурла абуруз а пияр, жир, абуру цӀурцӀурарна, маса гана гьадан пул тӀуьнва. Гьадис Бухари, Муслимди риваятзава. Сад лагьай гьарамнавай шей вуч лагьана? Чехирар. Чехир, хамр, яни акьул кӀевзавай шейэр я. Фаркъ авач, незвай, хъвазвай, чугвазвай, пара, тӀимил, фаркъ авай туш. Ваз гьадия гана ва я савкьват гана, вуна маса къачуна, жува дуьзарна, фаркъ авай туш. Акьул кӀевзавай, пиянарзавай шейэр вири гьарамарнава ва лянетнава Аллагь Таалади. Гьазурзавайди, гузвайди, къачузвайди, гъизвайди, вилик эцигзавайди, и кардал куьмекзавай кьван, гьатта гьа магазин, месела, кирадиз гун, туьквен кирадиз гун, вири лянетнава, Аллагь Тааладин регьметдикай эбеди атӀуд лагьанва. Ахпа лагьанай мейитар. Мейит, яни кьенвай гьайванар я. Инсанди кьенваз хьайитӀани, вич вичиз кьенваз хьайитӀани, гьайванди кьенваз хьайитӀани, дагъдилай аватна кьенваз хьайитӀани, ичиз аватна кьенваз хьайитӀани, ва яки бисмиллагь лагьана тукӀунвай гьайван хьайитӀани, эгер мусурман тушиз хьайитӀа. Ва яки къастуна бисмиллагь лагьанвач, гьакӀа тукӀунва мусурманди. Ибур вири кьенвай гьайванар я. Гьарам я нез, маса гуз, къачуз. Ва яки бисмиллагь, Аллагьу акбар лагьана тукӀунва мусурманди, амма незвай гьайван туш, месела, лам тукӀунва. Ибур вири мейит я. Гьарам я. Тек кьве мейит, кьве мейит гьалаларнава Аллагь Таалади. Гьуьле авай кьван балугъар, яни гьуьле авай кьван вири гьайванар, яни вичин къене яшамиш жезвай вири гьайванар. Гьатта къураматдал акъатзавайбур хьайитӀани. Амма са шартӀунал пара пай йичӀе гьуьлуьн къене амукьзаваз хьайитӀа. Гьихьтин тӀвар кӀантӀани хьурай, гьуьлуьн вак, гьуьлуьн кичӀ, гьикӀ вуч кӀантӀани хьурай. Вири гьалал я. Жува кьенваз хьайитӀани, вич вичиз кьенваз хьайитӀани, амма чӀур хьанвай, зарар авай са шей тахьурай. Гьелбетда, ихьтин зегьер галай гьайванарни авайди гьуьлуьн къене. Гьабурукайни яргъаз хьана кӀанзава. Ва кьвед лагьай гьалал тир мейит абур цӀицӀер я, саранча. Сагьабийри гъазаватра недай тир, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم патав гваз. Яни и кьве гьайван тукӀун герек авач, гьакӀа нез жезва, кьена. Жува кьейтӀани, вич вичиз кьена жагъанваз хьайитӀани. Ахпа и Кьенвай мейит чаз чир хьана, амма гьадан винел алай чӀарар, чакалар, йис ишлемиш жезва. Ишлемиш жезва. Ва гьакӀни хамни. Гьелбетда, яни кьенвай мейит гьайвандин хам ишлемиш жезва. Незвай гьайван хьайитӀани, незвачир гьайван хьайитӀани. Са шартӀунал ам гьазур авурдалай кьулухъ. Дарман яна къуру ийизва. АкӀ къуру ийизва хьи ам, акӀ гьазурзава хьи, гьадак ахпа недай шейэр вегьейла гьа хамун винел. И недай шей чӀур тийидайвал, гьадак галай, яни гьадак са шейни кумукь тийидайвал, гьадан лумувал, гьадан пис ни, затӀ са шейни кумукь тийидайвал, идак акат тийидайвал. Гьам я гьазур авун, ам гьазурзавай къайда авайди вичин дарман затӀ ягъана. ГьакӀ авурдалай кьулухъ незвай гьайванар хьайитӀани, незвачир гьайванрин хам хьайитӀани, гьалал я, тек са кичӀин ва вакан хамилай гъейри. Имам ШафиӀидин мазгьаб я. Ахпа идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вак лагьанай. Вакакай хкуддай са шейни авай туш, вири гьарам я. Са шейни адак хкуддай са шейни алай туш. Маса гун, къачун, ишлемишун вири гьарам я. Ахпа лагьанай аснам, Аллагьдилай гъейри ибадат ийизвай вуч хьайитӀани, яни гъиле кьаз жедай хьтин затӀар. Месела, хаш. Хашпарайри хаш. Гьам маса гун, къачун гьарам я, тек са а касдивай къачуз жеда, хана гадарун патал ва яки къизилдин, месела, хаш яз хьайитӀа, цӀурцӀурна масара хъийиз ишлемишда. Им гъанвай мисал я, яни гьарам я дин чӀурзавай гьар са шей, ктабар, ва гьакӀ са, месела, акьулзавай шейэрикай, чӀурзавай шейэрикай раханаз хьуй, яни кьилиз таъсирзавай далдамар я, яни ихьтин инструментар я, и шейэр. И кар, яни и чехир, мейит, вак ва и аснамар, ибур, яни гьи кардиз куьмек ийин гьарам я. Яни, месела, туьквен кире гун, ва яки инлай ктабар тухун, ва яки анлай вакан я гьинизтӀан тухвана, машинда аваз гьинитӀан магазиндив агакьарна, ибур вири гьарам я. Ва гьакӀни кӀвалахзавай инсанри, яни стройкадал кӀвалахзавай стхайриз чир хьана кӀанзава, гьинал кӀвалахзаватӀа. Или чехир маса гузва чка яни, пака эцигурдалай кьулухъ. Ва яки папар, итимар акъахна, акахьна кьуьлерзавай чка яни. Аллагь Таалади лагьанва Къуръанда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Гунагь кардал ва душманвилел сада садаз куьмек мир лагьанва. Гьарам я, хъсандакай фикир це, чан стхаяр. Ахпа идалай кьулухъ асгьабри лагьана: Я Расулаллагь, чаз кьенвай мейит гьайван гьарам тирди чир хьанва, яни гьадан мейитдин къеневай пияр, жир ишлемиш жедан лагьайла, вучиз лагьайтӀа гимирал алтадзава, хамарал алтадзава хъуьтуьл хьун патал, чирагъда, лампада цазва ишигъ хьун патал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи: لا، هو حرام, ва ам гьарам я. Ина алимри хилаф хьанва, бязи алимри лагьанва хьи, ам маса гун, къачун гьарам я, амма ишлемишун машат авач. Бязи алимри лагьана хьи, ва гьа ишлемишунни гьарам я, къачун, маса гунни гьарам я. Ва, الحمد لله, жи девирда чна им ишлемиш хъийизмач, чаз нафтада, ада, лампада цадай нафтни ава, ва гьар са шей ава, ишигъар хьанва, الحمد لله, идакай яргъаз хьун хъсан я. Амма зарури хьайитӀа, гьич гъилни галукьар тавуна, ва яки беден галукь тийидай чкайрал ишлемиш ая. Зарури хьайила. Амма, الحمد لله, яргъаз хьун хъсан я. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи: لا، هو حرام. Ва ам гьарам, яргъаз хьухь. Яни гьатта ишлемишун. Маса гун, къачун чаз гьарам тирди чир хьанва гьа. Ина ихтилат ишлемишун тир. Гьадакай гьам я хилаф хьанвайди. Ахпа идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, Аллагьди кьиле ан чувудар. Аллагь Таалади абуруз пияр гьарам авурла цӀурцӀурарна, маса гана гьадан пул тӀуьнва. Има чувудрин хесет я и. Гуя, как бы чпи алдатмишарзава кьван. Чпи чеб я алдатмишарзавайди. Ихьтин хесетар чав хьана кӀанзавач. Гьадис Бухари, Муслимдиди я. Гьи гьадис я, куьрелди шаргь. Аллагьди чаз хийир гурай, Аллагь и гьадисар кӀелна амал ийидай иман гурай ва ахирдани чун мусурман яз чан къачурай. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.